Anya laki din! Darling Marsing, di ka kumapay maturog at taramidan ta. Sinan pagkakariyo. Di nakman kalbi-kalbitan, tawa na anak itimod ita. Napanugak ang naglaba, nagmalmalam. Sige, matan a Di darling nakawag-awagan iti darleng kariyo. Awagan nakla iti darleng no da kayat mau. Anya lakid din ni Marsing. Pagustuhan na kun atan mailiwak launayin ken ka. Manjak. Sige, di ka kadag papaidam. Tamadiday tanga aramid, Marsing. Di ka lakit din maumuma kariyo. Dandani inuras kang agkalbit. Agkalyon da ita, gapu iti isum mo. Di ka kadinagungungit, darling Marsing. Promise, di kanton kalbitan inton bigat. Basta lakid di pagustuhan na kita. Sige Kadi naksardengan, di na ko maikusay-kusay, Marsing. Husto na na! Nay, langam tinapuyatan na tatakaryaw. Apay ka, day? Ay, nagatiddo na sinaay day tatakaryaw. Kasla sinaay bagti saan anapagustuhan. Amom Terso, di naksamot ay ayatan ni Marsing nga asawak. Ha? Apay mat anak ko nayo ti kas tatakaryaw. Kasanumat nga main, saan nga epektive di panangkarinyok kini Marsing.Ag-asam, ikusay-kusay naklaan. Ha? Wen, nagrigat nga awisan. Nagado ang pambarna. Agpakpakaasi akpayin nukwa. Ay kat lalaingam ngamin ati mga ayaw kin ni Nana Marsing tatakaryaw. Apro samot ngamin ipangatom ken ipababa. Inaramid ko daytan, Tirsaw. Ang saan nga epektibo. Ay si kamot nga raw tatakaryaw. Angam no siya. Di nagpapaidaman ni bakit kao. Ipakitak-lakin ko na ti dat-dat lang adalag. Nagdigo sa dago siya na. Anya. Do kayat mo, tatakaryaw. Kastamot teramidam. Ipakitam ken ko na ti dat-dat lang adalag mo. Tapno maawis tirik na. Epektive nga ta. Ay ket padasem ano epektive, tatakaryaw. Sige. Kastaman nga paiso ti aramidag, Tirsaw. Kasta ti aramidag! Na. Apay anak kabalabal kalaang ititualya, kariyo. Ay kuha, darling Marsing. Kadigdigos ko. Nanya ko man, kadigdigos mo, kariyo. Ay! Bastos ka alaklakayan. Apay ngayon pakitam dayta. Di ka lagpain. Di ka kadimay ayaw itinakita, darling Marsing. Sinalbag ka kariyaw. Naglastog ka amang ipakita iti dayta. Alalala, ingkag sapin, no di mo kayat adot-dotot dayta nga ikurkor iti manaw. Anya. Kay, kumusta nga ay tatakaryaw? Epektive ka di mo lang, tinsurok ka awagas? Ay, saan nga epektive at talaga, Tirsaw? At dakit di ang nakapungtot Agasam, dut-dutan na kano nga ikurkur iti manok. Ay, surun kon. Ay, anya laki, day, tatakaryaw? Piman ka talaga. Awanay, kagura nakitan ni Marsing. Jak man kit di pagtimtim kan, tapno makarik namot tiawanan bain. Wen, kasta ti aramidag kan kwa na, jak song bata no dadamagan na kanya. Kay
Talaga gimura ka, Tata Karyaw. Huwag terso. Udnon samot adin akon ay ayatan ni Marseng. Dan samoten sa bali a lalaki na. Di ka kadiun ay agpanurot iti kasta, Tata Karyaw. No talaga nga awanan, tinamnama apagustuhan na kape ni Nana Marseng. At daam mo, kapamuspusan. Pamuspusan ko ng tirsaw. Kutuin, Tata Karyaw. Isaganam ati kwartam. Nay, apay ti kwarta ngay tirsaw. Mala, iya sidag mo nga ron talapayag mo, Tata Karyaw. Iya rasaas ko man ti bagbagakin ka apamuspusan. Sige. At tingarot ti lapayag ka. Anya, sigurado ka? Tata Karyaw. Mid to order ti kasapulam. Tapno agragsak ka. At day tanji bagbagak a made to order, Tata Karyaw. Umasidagan ka na ta. Wow! Nagsiksay. Nagtayag kan. Napintas a balasang. Hi, boys! Pasensya kayo na. Medyo nabayagan kayo ang nagururay kanya. Awanan yaman na, ading Jana. Kaya't kula ayam amukin ka ni Tata Karyaw. Tata Karyaw, isaw ni Jana. Naimpag nga oras mo, ading Jana. Naimbag nga oras mo, Mat, Manong Karyo. Langam ti kasalama, babain Kuha ngamin. Kinapudno na nakayawanan ka, ading Jana. Nagpintas ka talaga. Agyaman ak, Manong Karyo. Oh, di ka di pagtugawan? Agtaktar kayo kadilatan? Sige. Agtugaw tayo nga roday. Ket agordar tayon, iti inuman tayo nga arak. Na, madlaw anaragsak ka itang nga agsapa, Karyaw. Itay ka pa'y nga agsagsagawi si Udita. Anya kumanga iti nakaragsaka mo, Karyo. Secret. Basta taragsakak itang agsapa, period. Anya? Agluto ka man kit di iti naimas apagarmusaran. Ta kayat ko ti agpapigsa. Mabiit man laeng, Karyo. Nagturo kami di rabi. Apay asaan ka ang nagawid dito'y balay, Iti rabi ko nam. Wine, ijay balay na tirso. Nagpatpat nagkamiman na naginom iti arak. Anya? Iti kwan, nabartekak. Iso adya na iyawid ti bagik dito balay. Wine, kasta unay ngamin ti bartek ko iti rabi. Ay, Karyo. Di ka lang nagbainin ang nakiturog ijay balay na tirso, Nay, anya kumangay ti pagbainak. Alan agluto kan iti naimas apagar mo sa ranta. Tanay, mabisina kon. Nakitak itay ang nagpadaya ni Karyo, Marseng. Anya ko mga iterami, doon na ijay daya ni Karyaw, malakay. Jak amo Marseng. Basta nakita ka nagpadaya. Amang ano na pan idilangitin. Langit kunayo, malakay. When Marseng, amang ano na pan idilangit akakuyog na ni Telso. Di yun sa mo ti sasawin niyaw, malakay. Agkabaw kayon. Apay kumama pan ijay langit ni Karyo nga asawak ngay. No kayat mo, Marseng, kasulutin ni Karyo idilangit nga ibagbagak. Ay, talaga adimon amuti sasawam, malakay. Amok! Saan pa'y anatay ni Karyaw tapno mapan ijay langay?
Aw, tatakaryaw. Magustom ka dimot lang dagiti babae ang made to order? Ay, talaga magusto at tirsaw. Woo! Nagpipintas dagiti napilik a made to order a babae. Nagpupudaw na paigiyom. Ang kasanon nga ni Nana Marseng, ang mga no makadlaw ni Ter Aramidang, tata. Ay, kat jak agpadpadlaw tirsaw. Tanay, narigatan. Ang mga no mapalapal na iti martilyo kas kadaragadi dita no maamuan na tiraramidag. Mala, ibagam tulat ta kanyak, no mapantamanin ag order iti made to order a babae. Kuyugan kan tumanay na mapanijay langit. Areglado tirsaw. Ang agurnungak pa iti kwarta. Tanay, may ibusan ti urnong ka. Itaman pa'y adi nakalbitin di kare. Nakaskas tao. Dandani di na kayat ti agabsent nukwa. Nanana. Agurok pa yan. Nanana. Tinurugan na kunti awanan pa. Sapay makarik na at mag-ita. Reingot man kikday. Karyaw. Karyaw, agriin ka. Tiawanan ba in alalaki? Di na kaya ti agriin nga uray gunggunan. Karyaw. Karyaw. Na. Tuloy na lata ti agurok. Riingot man. Karyaw. Agriin ka, taadda aramitin ta. Nanana, narnekan ti awanan pa na lalaki. Ha? May akman laumen. Awi sektulaingan inton biga. Inal daw kamot na rumrumwar kariyaw. Di kan matahatao dito'y balay Sa dino ti papapanam aya. Mapanak lagpalailang iji sentro ti ili, Marseng. Matlat aramidak dito'y balay. Anyat aramidom iji sentro ti ili ngay. Ha? Anya itaya. Ay, dagaya mapan ko alain nga order ko iti sentro. Wine, order! Karyo, pagululbudan nakkaday Saan nga susurot dagiti ibagbagam kanya? Ay, saan, Marseng? Day tatipud no. At damapan ko alain nga order ko iti sentro ti ilay. Anya dayta nga order mo? Order? Wine, made to order day day, Marseng. Iso timapan ko gagaraan ijay sentro ti ilay. Tsaka ba't masabat ko dito palaangak kaliyo. Langam ti adda papanan na. Wine amalakay. Mapanak man ijay ilay, tagpalailangak. Jak ngamin kay timaburyong iti balay. Agpalailang wano mapan ka itayan ti checks mo. Chicks? Ano nga chicks nga ibagbagam mo, tama lakay? Amok ti papapanan nyo kinitilso aka nakakalyo. Mapan kayo iti balay paglalagsakan. Di mo matpigsaan ng ti agsao amalakay. Tama nga no, damakangigan ka. Makitam? Agpaiso ti paliiwa ko ang mapan kayo kinitilso iti balay paglalagsakan. Laklakayan kayo at chismoso. No nyamal na ditan ti mapalpaliiw yaw. Ikaw milat tantangiwa chow. Kalyo. Mabalin ka diti sumulot iti papanam. Kaya't kumitimid to order a babae. Na. Aguray ka. Amoyo mo ti balikas made to order a babae. Amok siya kalat makamu ay iti dayta balikas.
Iso nga ikuyog na kon. Takayat kumitimid to order a babae. Ay, anya lakit din ni Amala kay aya. Panagkunak di yun kabailan. Gaputa, laklakayan kayo na. Tiya ko na, Kalyo. Ha? Ang mga napigpig sa paingam iti siya ka. Kabailak pa iti walo around. Anya? Apa nagladaw ka nga mediti nagsaritaan ta lugar tatakaryaw. Itay pa nga gururay di babae amid to order kan ka. Ay pasensya kan Tirsaw. At dangamin nang singa kanya kita itidalan ko nga umay dito sentro. Ayan na di babae nga order ko nga. Da di man aw. Nakatakder di batong tipakanan. Nene. Kabarbaro day ta a babae Tirsaw. Wen tatakaryaw. Nakasarita kon day ta a babae. Asit gamaw ket pagsaritaan yon ti lugar apa paranyaw. Nay. Ni tatakaryaw ti lumabas dito'y balaya. Malemen anak kaawid day ta alakay. Bilibak mo ti kinaderep day ta alakay iti babae. At day taan. Tatakaryaw! Musta ngay? Ang kaslan nalpay mo ti abaga managawid. Ay, inibus day di a babae ti kwarta Tirsaw. Ha? Tirador mo't gayam day di iti kwarta. Agasam, triple ti imbayad ko kenkwana. Anya? Napintas nga agpaisaw. Ngam tirador mo't iti kwarta. Iso ang nagnagnak ang nagawid. Tawanin ti kwartak. Ay, ala, agawid ka nga rodan, tatakaryaw. Madlawa na bambanog ka. Ay. Delikadon sa tatakaryaw. Anya ti delikado asasawam Tirsaw. Kasla, magilgil ti aka. Naisem kan iti mid to order nga uray di kan kuyugay. Ha? Kompormin sa meten ang mid to order tal alaam tatakaryaw. Delikado day ta na mga no makaala kay ti sakit maun. Di kakadimadana ganta amok ti aramidek. Nagpintas a made to order di napilik idirabi. Naglasbang. Ken nagwas na itlupo na. Anya? Wan Tirso. Uray din akong kuyugan ang mga iti made to order. Taamo kong teraramidag. Ay kat, wala na ako dyan. Makamukalatan tatakaryaw. Ulitay, awanin ti pakainaigak. Noan niya man ti mapasamakin ka. Wan, awan ti rumbang apagdanagam. Tinapatag, masurot ko ti pagragsakak. Anyalak din aya. Kastagayam ti aramidon ni Karyaw Amalakay. Wen, Malsiyang, amok day taga po ta iso ti mapalpaliw ko. Kan nakita ka mismo nga dakakuyog na Kalyo at chicks. Ti awanan bain alalakay. Isumat lagayam akan na yun arumwar. Taad da milagro nga aramidon na. Hindi pa lang nga ibagbagak nga agpaliw ka. Nga hindi mo mit alamiden. Naisim itimid to order a babae ni Kalyo. Made to order gayam, agsagana day di lalaki. Pagbalinig to nga al-aliyah ti awanan bain. Apayan Marseng, naka-make up. Ken, nagsiksin ti insuot mo abado. Sa dinot papanam, rabrabain Ay ket, adda urayag asa nga ile, Karyo. Sa nga ilay. Rabiin, kan sino day tatao? Ay, basta. Ay, patsyak nga umayon day chay asa nga ile,
Nasken ka di pa'y nga agpapintas ka nagbangbanglo ka. Gapulang itiday di asa nga ilay. Ay, naskan launay karyo. Rombang laang nabangluak tapno nagangganas. Anya naganggana sa sasawumay. Nanay, isulakit din da ito dyan sa nga ilig karyo. Mabitlaan wan, tainnaklukatan tiri daw. Sino da ito yung lalaki, Marsing? Anyat ar-aramiden nandito balay. Made to order day ta lalaki, karyo. Rumwar kami, kat maturog kami iti hotel. Anya? Mapanta ka din iti hotel, madam? Wen, Richard, ipanakon iti hotel. Makaamukan kanya. Saan? Anya nga iti aramiden nyo iti hotel? Pangasim, tadi ka kumasumursurot iti da ito ang lalaki, bakay. Paikit din na saan, karyo. No kabailam, tiag babae. Kabailak man. Iso nga agpada tala. Ti amom nga ta, kadyak amaw nga agbababae ka. Ay, nagpakpakasiakin ka, Marsing. Please, pakawanan na kon. Please. Nakasaganak nga agbabawi. Basta di ka lakit di sumursurot, iti na ito yung lalaki. Idya ko, ti madi nga aramid. Ay na, promise. Diyak ulitin na ti agbabae. Pagbabawya kong ti amin. Sorry, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.